di tanah ibunda, keringat tumpah ke bumi. Bukan karena upah yang tidak seberapa, tetapi dek karena janji dan sumpah setia. Inilah bumi Malaysia, tempat kita mencurah bakti, binaan penuh tumpahan darah dan linangan air mata oleh pejuang bangsa. Tidak mengira keturunan dan agama, Melayu, Cina, India, Bajau, Melanau, Murut, Bidayu, Kadazan, Dusun, Iban, Dayak, Penen, Kayan, orang Hulu dan segala rumpun bangsa bersatu membenteng keamanan negara bangsa dengan semangat perjuangan satu Malaysia, bukan untuk mencipta nama, tetapi mengharap ia kekal untuk diwariskan kepada generasi di hari ini. Tidak sekali-kali akan kita gadaikan kepada penjajah. Tidak sekali-kali akan kita serahkan kepada pembelot bangsa. Tidak sekali-kali akan kita letakkan nilai harganya kepada sesiapa. Iya, darah merah kami menitis ke bumi. Biarpun jasad kami dikelar berkali-kali, biar tulang belulang kami hancur lebur, namun pantang sekali kami undur, kami akan terus marah walaupun ditakdirkan kami gugur. Telah kami buktikan kesetiaan sejak zaman berzaman. Bukit Kepong menjadi sejarah air mata, sejarah silam melingkari peristiwa. Ramai pahlawan kita telah mempertahankan bumi bertuah. Namun, api perjuangan kita tidak pernah padam. Pahlawanku tegak berdiri dan Sri Kandinya tak berpaling hati, menghambakan diri mengufdikan janji kepadamu Pertiwi. Kini lahat datu dan sempurna mengulangi sejarah. Dada pahlawan ditembusi bisa peluru, tubuh dilapah jasad disiksa tanpa belas kasihnya. Pahlawanku gugur mempertahankan tanah air berdaulat. Ayah ibu menangis pilu kehilang anak tempat berkantor. Para istri berendam air mata kehilangan suami tercinta. Anak-anak menanti kepulangan ayah yang tak akan kembali ke dunia. Ternyata segala pengorbanan mereka tidak terhitung. Mempertahankan bumi Malaysia bukan untuk disayang. Pahlawanku, kitalah pewaris mutlak penuh setia, menjadi perisai sepadan negara bangsa, dan terus berdiri mengibar pusaka azimat sang saka biru panji keramat di tanah ibunda Malaysiaku, bumi berdaulat.